Azul fell-awen. Acu ad d-iniɣ? Espérons que 2024, 2025. Ha 2024, qrib ad yemmet. Ur ttɛeṭṭil ara, minuit ad yemmet. Atan 2025, qrib ad yekfu déjà. Nekkni s Leqbayel 2025, dayen qrib ad yekfu. Donc, azul fell-awen, azul d aḥmayan. Yenna-yas yiwen, yenna-yas d acu ara txedmeḍ en 2025? Ahat ad tbeddel fell-ak. Yenna-yas neɛreḍ ad tbeddel. Yenna-yas acu ara txedmeḍ? Yenna-yas 2024 gganeɣ ɣef la face-agi n umeṭreḥ, 2025 ad qelbeɣ ameṭreḥ, ad gganeɣ la face-nni nniḍen. Yenna-yas d aya. Amek d aya? Ur tbeddel ara fell-i, neɣ? Ad beddleɣ, ad tbeddel fell-i. Nekk ǧeɛleɣ-as ini 2025 ad d-aɣeɣ ameṭreḥ-nni n waman, yenna-yas ad qelbeɣ ameṭreḥ-nni. Maɛlic. Ma d wayeḍ, nnan-as, acu tenniḍ, yeɛni 2024-nni? Amek, 2025-agi, yeɛni, pour toi, d acu? Yenna-yas 2024, gganeɣ ɣer l'est, xem aqerruy, c'est-à-dire akkagi. Yenna-yas 2025, ad beddleɣ tasugna, ad rreɣ aqerruy-iw akkinna. C'est tout. Yenna-yas, d ayen i ibeddlen. Amek akka ur ibeddel ara? Ur beddleɣ ara meḥsub, neɣ? Aql-i beddleɣ, ad twalim, 2025 ibeddel, ah. D ṣṣeḥ, ibeddel. Ihi, uqbel kan ad nkumaṣi, ad wen-d-awiɣ yiwet taɣect ɣef nekkni s Leqbayel. Ar ass-a n wussan mazal ur nesɛi ara atmaten, ḥaca aɛdawen i nesɛa. Ngumma ad d-naf atmaten, ad s-tiniḍ fille unique, fils unique. Akken nella. Parce que d Leqbayel. Yuli-w d ameɣbun weḥd-s, ur yesɛi aḥbib d lwali. Yuli-w d ameɣbun weḥd-s, yesɛa aḥbib d lwali. Ɛawed-as-d, ɛawed-as-d. Yuli-w d ameɣbun weḥd-s, ur yesɛi aḥbib d lwali. Teḍsa deg wudem-iw teḥbes, d ṭṭlam irubba-d fell-i. D aqbayli. Teḍsa deg wudem-iw teḥbes, d ṭṭlam irubba-d fell-i. Win yeddan ad aɣ-yeɛfes, qqareɣ ṣṣeḥḥa di Rebbi. Win yeddan ad yeɛfes, qqareɣ ṣṣeḥḥa di Rebbi. Win yeddan ad aɣ-yeɛfes, neqqar ṣṣeḥḥa di Rebbi. Am lmal inehher ikes, lbat-nneɣ di lkuri. Am lmal inehher ikes, lbat-iw ziɣ di lkuri. Lwerd ilili yecbeḥ, yefka-d i tmuɣli ṣṣifa. Iger iḍes ul-is qesseḥ, cnan fell-as imezwura. Deg d aẓru neɣ d uzzal, anwa ur nečči tiyita, ay ul-iw lebɣi-k anwa. Ɛawed-as-id. Deg d aẓru neɣ d uzzal, anwa ur nečči tiyita, ay aḥbib lebɣi-w ifal, iǧǧa-yi ur t-xdiɛeɣ ara. Anwa ur yewwi uḥemmal, anwa f ur ɛeddant ara, anwa ur yewwi uḥemmal, anwa f ur ɛeddant ara. Bɣiɣ-k ay iṭij, bɣiɣ-k ay iṭij, meɛna iɣumm-ik usigna. Isem-ik yettfeǧǧiǧ, isem-ik yettfeǧǧiǧ, ttraǧuɣ-k acḥal aya. Yeggra-d kan yirrij, yeggra-yaɣ-d yirrij, tafat ur d-tetteddi ara. Yeggra-yaɣ-d yirrij, tafat ur tt-id-yefki ara. Deg-neɣ nettferriǧ, deg-neɣ nettferriǧ, fell-aɣ dima d ccetwa. Deg-neɣ nettferriǧ, fell-aɣ dima d ccetwa. Axxam iqewqaw, la ccɣel-agi. Azul fell-awen arkelli, azul d aḥmayan, ur ttdikuṛajit ara, xas akka nekkini, yeɛya uḍar yugi tikli, ṛṛay-iw qeḍɛen layas, iwumi tazzli, iwumi ay ul-iw lebɣi-k anef-as. Nedderɣel ɣas nettwali, nedderɣel ɣas nettwali, ad neqqar ad tbeddel azekka. Lbaṭel yerra-d tili, lbaṭel yedda-d yid-i. Mi d-ɣliɣ ɣer lqaɛa, nekk d aqbayli. Azul fell-awen, azul d aḥmayan, a wid i ɣ-iḥemmlen, a wid akk i ɣ-ittferriǧen, a wid akk i d-ittasen akka ɣer live-inu, ama di TikTok, ama di Facebook, ama di YouTube-agi, tout ça, ad wen-d-iniɣ tanemmirt aḥuddu aḥunu fell-awen. Ẓriɣ ass-agi tceɣlem arkelli, lameɛna nekkini, je vais pas manquer quand même. Bɣiɣ ad wen-d-ssiwḍeɣ aseggas amaynut, aseggas ajdid-agi d-iteddun, 2025, ad wen-iniɣ, mennaɣ-awen aṭas, aṭas n lehna, xaṭer nekk meyyzeɣ aṭas, ufiɣ belli lehna ziɣen takit tesɛa azal, tesɛa azal ameqqran. Lehna, ama di twacult, ama di taddart-ik, ama di temdint anda tettiliḍ neɣ anda tettɣimaḍ, ama gar leḥbab-ik, ama gar twacult-ik, bien sûr, ama deg umkan anda ara teqqimeḍ, ama di lexla xas weḥd-k, ma thennaḍ, d winna i d aṣurdi, d win i d sseɛya, d winna i d sseɛd ameqqran, d win i d-yettaken diɣ ṣṣeḥḥa. Xaṭer lehna-agi, icebba Rebbi, tleḥḥu lukked ṣṣeḥḥa. Lehna-agi tleḥḥu diɣ akked iṣurdiyen, tleḥḥu. Ma thennaḍ, ḥaca iṣurdiyen ara tesɛuḍ. Ayɣer? Parce que thennaḍ, truḥ ad txedmeḍ, ur tettdikurajiḍ ara, thennaḍ. Ulac les obstacles, ulac wa k-d-ifrinin, ulac wa k-id-ineǧǧɛen, ulac wa d-itirin fell-ak, ulac, thennaḍ. Tiliḍ à l'aise, tleḥḥuḍ deg yiḍ deg wass, kečč d axeddam, umbeɛd lɣella-nni neɣ tidi-nni-inek i tcerrweḍ akkenni, ad k-d-tefk, bien sûr, tamemt, c'est-à-dire le but-nni-inek i tqesdeḍ akken ad tawḍeḍ, ad tawḍeḍ tôt ou tard, parce que ulac les bâtons dans les roues, voilà. Donc, je souhaite à tous les Kabyles, à tous les Kabyles non musulmans, parce que kunwi inselmen ur ttqerribet ara akk ɣer ɣur-i. Je souhaite à tous les Kabyles, ur d-qqareɣ ara athée neɣ tettamneḍ neɣ ur tettamneḍ ara. Je souhaite à tous les Kabyles non musulmans, bien sûr, i iḥemmlen taqbaylit-nsen. Je souhaite à tous les Africains une bonne année, une bonne heureuse année. Je souhaite à tous les Marocains, sans exception, Tous les Marocains, sans exception, une très bonne année. Moi, de mon côté, je remercie tous les Marocains deg ubrid i wwin fell-aneɣ nekkni s Leqbayel. Je remercie tous les Marocains. Les Marocaines, les Marocains. Je vous dis bravo pour votre courage. Vous êtes des vrais Africains. Et nous, on est aussi comme vous. On est des vrais Africains. On aime notre africanité. Nous aussi, on est des vrais Berbères, comme vous les Marocains. Je dirais aussi à quelques-uns, les Chaouis, bonne année, mais pas tous. Quelques, je veux dire 50% des Chaouis à qui je souhaite une bonne année. Aussi, les Touaregs, tout ce qui, la Libye, j'oublie pas les Libyens qui me regardent actuellement, Imaziɣen, la Libye, je leur donne, on dit, bonne et heureuse année. Leqbayel, anda ma llan akkelli, di tɣemmar n ddunit, mais pas les musulmans. Tous les Kabyles, mais pas les musulmans. Tous les Kabyles, mais pas les musulmans. Je vous souhaite une très bonne année. D'ailleurs, ur kent-teɛna temsalt. Kunwi, aql-aken di lhijri, nekkni aql-aɣ di lmiladi. Donc, c'est pas la peine akk ad tqerrbem ar lǧiha-agi, neɣ ad yi-d-twalim, neɣ ad yi-txedmem j'aime, neɣ ur txeddmem ara, neɣ ad yi-tettwalim, neɣ ruḥ tbeɛ abrid-ik, nekk aql-i sɛiɣ abrid-iw. Une très bonne année 2025 à tous mes amis, akk wid yettwalin di Facebook, akk wid yettwalin di TikTok, akk arrac-nneɣ akken ma llan. Ad sen-iniɣ i kra n warrac ɛeddan-d ɣur-i iḍelli, wwin-iyi-d tajigut au sanglier, ad wen-tt-id-mleɣ. Tajigut au sanglier. Ad s-iniɣ tanemmirt, aḥuddu aḥunu fell-awen, arrac-agi n Bgayet, zedɣen, ur d-qqareɣ ara taddart-nsen. Arrac-agi zedɣen di lǧiha-inna n Nantes, enfin, di la Bretagne. Ɛeddan-d spécialement msakit ɣur-i, ruḥen ar l'Ardèche, ṣeyyden-d, ɛeddan-d wwin-iyi-d lḥeqq-iw. Akka ay inselmen kabyles i texḍum tura, atan uxxam-iw nekk yeččur d sangliers. Lmalaykat deg uxxam-iw ulac. 2023 ar ass-a ur d-kecment ara lmalaykat. Ur ẓrint ma ttesseɣ neɣ ur ttesseɣ ara. Ayɣer? Chopin! Viens. Ya bibi. Ad wen-d-iniɣ acuɣer ulac lmalaykat deg uxxam-iw. Xaṭer lmalaykat n waɛraben-agi kerhen iqjan. Viens. Ha-t-an acuɣer. Grâce à lui, ulac lmalaykat. Ulac tinna lyaṣar, ulac tinna lyamin, ulac tinna ara iketben lḥasanat neɣ sseyyi'at. Awit-d aqjun s axxam, ur d-ittqerrib ara akk Lqur'an Lkarim-agi. La ccix lǧameɛ, la ddin n Ṛebbi. Ad tgerrzem, wa ad thennim. Ah, ur yella am kunwi. Yella am kunwi. Tebɣiḍ ad ffɣent lmalayka, iḥeckulen, ssiɛqa, ayennat, ddnub, ddeɛwessu, cciṭan, awi-d aqjun s axxam-ik. Ṛebbi aqjun, sin, tlata, ma tzemreḍ-asen. Awi-d ukan. Tiyuzaḍ, ayen kerhen akk yinselmen, awi, imcac, ayen kerhen akk yinselmen, awi-t-id s axxam-ik. Asanglier, awi-d ilef, awi-d pourvu que ad tethenniḍ. Wwet amek ara tethenniḍ. Wwet amek ara tethenniḍ. Ad twalim, aql-i 67 sna, ad twalim, 67 sna. Ur ssineɣ adentiste. Ur ssineɣ ṭabibu, ḥaca ma akkenni ara ččeɣ lḥaǧa ar yinselmen. Yiwwas ččiɣ-d ar yinselmen di Paris, kecmeɣ ar sbiṭar. Lukan ur ččiɣ ara ɣur-sen, ur kecmeɣ ara sbiṭar. Leɛqel-iw akk yettemlelli, ssiɛqa. Anda ẓriɣ nekk d acu i d-fkan? Anda ẓriɣ nekk aksum 1942 neɣ acu, demandiɣ un steak, ur ẓriɣ akk n wacu-t akk. Iṣbeḥ ad abeɛḍ temɣarin nɣant, ḍeqqren-iyi-d ayen daxel, ččiɣ-t u xlaṣ. Ken ixdeɛ Rebbi d aya. S tneslemt-nwen, s Lqur'an-nwen. 2025-agi, ilaq ad tbeddlem akk a Leqbayel. La ccix lǧameɛ, la rruqya, la ddin n Ṛebbi. Tixxret akk i wannect-agi. Ruḥet ad tetbeɛem la science ɣef yiman-nwen, akit, xemmet, meyyzet. Deg wasmi llan ar ass-agi, ma ulac wen-d-wwin, anda ken-ssawḍen? Est-ce que txeddmem deg uqerray-nwen leḥsabat? Ha? Ad txedmeḍ kan 1 plus 1, 1 plus 1, 1 plus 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 1, et après, égal, anda teǧǧiḍ ay Aqbayli? Égal, égal, acḥal, acḥal? 24. Bon, annect-a yakk tessaweḍ ar 24. Ok. Donc, atan, txedmeḍ égal 24. Après, ad tmeyyzeḍ. Ihu, 1 plus 1 plus 1 plus 1 plus 1 plus 1 égale 24. 24 mois. Toujours aql-ik akken lliɣ. Helkeɣ. Neɣ ur rbiḥeɣ ara. Nutni ay ttkellixen. Felsen-iyi. Ur zwiǧeɣ ara. Ruḥeɣ deg-sent. Ur ḥliɣ ara. Non. Ilaq ad d-takiḍ quand même. Ana mulac wet, wet udem-ik akka s ubeqqa. Ruḥ ar lemri, lemri xeẓẓer-it akkagi, ddin Ṛebbi keččini, ḥemmel aberkan, xeẓẓer iman-ik ar lemri. Acu txeddmeḍ akkagi? Ahu, acu txeddmeḍ akka? Ruḥ ad tḥerkeḍ, ruḥ ad tebbujeḍ. Ur tesɛiḍ tameslayt, ur tesɛiḍ laṣel, ur tesɛiḍ lmedheb, ur tesɛiḍ la base, ur tessineḍ acu zik-nni, ur tessineḍ acu ad d-iteddun, ur teẓriḍ anda tleḥḥuḍ, ur teẓriḍ anda tbeddeḍ, ur teẓriḍ amek ara txedmeḍ. Mi d-tekkreḍ teɛyiḍ, ma teṭṭseḍ teɛyiḍ, ma tluleḍ teɛyiḍ, ma saɛ. Non, quand même. Ilaq lɛebd ad imeyyez ciṭuḥ, ad yuqem ciṭuḥ iman-is, bac akkenni ad nemyeɛqalet akk. Ah, keččini, safi txemmeḍ, tɛeddaḍ-d akka d-ɛedda. Oui, yani ihi, i keččini, ula d nekk, ula d nekk leɛrak-agi, ula d nekk leɛra nɣan-iyi s lmalaykat s iḥeckulen, ula d nekk akka, awit-d akk iqjan s ixxamen-nwen. Ulac lmalaykat, ulac iḥeckulen. Fiḥel ccix, fiḥel ticemmuɛin, ayen ad yessusuf, fiḥel tiqerɛatin n waman, ad yessusuf ar daxel, fiḥel rien du tout. Awi-d aqjun s axxam-ik, wagi d ccix lǧameɛ, Ḥmed Aberkan i wen-t-id-yeqqaren. A wen-qqareɣ, awi-d aqjun s axxam-ik, ad ffɣent lmalaykat. La gauche, la droite. Ur ttmarki la seyyi'at, la lḥasanat. C'est bon. Yekfa lfilm-ik. Ad tiliḍ très bien. Ḥader anda txeddmeḍ ayat lkursi deg uxxam-ik. Ad tili akked ddeɛwessu. Ḥader anda d-ikeččem lḥaǧ s axxam-ik. Dɣa terwi fell-ak. Neɣ ḥaǧa neɣ lḥaǧ. Dɣa ruḥ ad d-kksent. Adieu tameṭṭut-ik, adieu, adieu yemma-k. Ḥader anda d-tessekcameḍ lḥaǧ s axxam-ik. Ha! Ha! 2025. 2025, ilaq ad twalim ciṭuḥ ṛṛuplanat, ad twalim ciṭuḥ lbaburat, ad twalim ciṭuḥ ayen akk i d-snulfun, iportablen sophistiqués, ẓran kan électronique, ixerbeḍ akk ddunit. Kunwi mazal-ik, قال الله رسول الله، قال تعالى، قال، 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 ay mbeɛd. قال، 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 قال. 14 siècles قال. Umbeɛd, atan a sidi قال. Et après, acu ibeddlen fell-ak? Acu? الله أكبر، الله أكبر. Et après, atan, الله أكبر، الله أكبر. Et après, acu ibeddlen fell-ak? Lɣaci ad telwaḥ s les Mercedes, wid akken yesɛan iqjan deg uxxam, la lmalaykat, ddan Ṛebbi. Ama d-iɛedda kan rrif lǧameɛ, bou! 150 à l'heure, s Mercedes, s ukamyun, s uberlier, keččini, الله أكبر، الله أكبر، لا إله محمد رسول الله، الله أكبر. Raḥen ɛeddan Ṛebbi-inek. Mačči d lɛeb. Ay aqbayli. Mačči akka i bɣiɣ ad tiliḍ keččini. Keččini tɛeddaḍ i wannect-agi. Ur k-ttkellix ara uɛerbub s lecɣal am wigi. Ur k-ttkellixen ara s lecɣal am wigi. Ad lekdeb, ça n'existe pas. C'est pas que je suis contre, ar ɣur-sen, ar ɣur-sen, je m'en fiche. Ar ɣur-sen i d-uqeɛ lmeɛna. D'ailleurs, je n'ai jamais dit kerheɣ tiɛrabin. Kerheɣ aɛraben. Tiɛrabin acu? Ḥeqren-tent, xeddmen-asent akken i sent-yeɛǧeb. Yerna lukan, mi ara afent abrid, xeddment axeṣṣar. Taɛrabin, ma afent abrid, ẓer, xeddment axeṣṣar. Hatta dagi di Fransa neɣ di Marikan. Taɛrabt, quand elle veut faire quelque chose, elle le fait. Mais ma yili waɛrab yid-s, yettarra-tt ar tqerɛet. Hata. Donc, d wagi d aproblème. Nekk ur ḥwaǧeɣ ara i lɛeqliya-nsen, ur ḥwaǧeɣ ara akk. Ayen akk i d-wwin, ayen akk i d-jemlen, ayen akk i ssnen, ayen akk i ḥefḍen, ur ḥwaǧeɣ ad t-id-sḥefḍen, ur ḥwaǧeɣ ad t-id-mlen. Eǧǧ-it i yiman-ik, a sidi. Tidderɣelt-ik fkiɣ-ak-tt. Nekk bɣiɣ tafat, bɣiɣ ad waliɣ. Aya, tanemmirt a ḥedd aḥnu fell-awen. Ad ken-ǧǧeɣ ihi, ad wen-d-iniɣ bonne année 2025, acu ara wen-d-iniɣ. Ad ig Ṛebbi ur tettegriribem ara d aya. D aya kan. Surtout, surtout, acu yettɣaḍ lḥal, ma tmeyyzeḍ ayen yeḍran di tmurt taqbaylit. Ama d times, ama d lḥif, ama d lmizirya, ama d tamuḥeqranit, ama d la Kabylie-nni sterwsen-tt, rran-aɣ-tt d lburdil, ḥacakum. Rran-aɣ-tt d ulac, rran-aɣ-tt mačči d tamurt akk. Rran-aɣ-tt, ur ẓriɣ ara nekkini amek ara s-semmiɣ. Ur ẓriɣ ara, gummaɣ ad d-afeɣ amek ara s-semmiɣ. Gummaɣ ad d-afeɣ amek ara s-semmiɣ i la Kabylie-agi. Mačči d la Kabylie tura i yellan dinna. Mačči d la Kabylie. Anda iɛedda waɛrab, mačči, teẓram amek. Ulac, ulac d acu. Kullec yerɣa. Wacu ara d-imɣin? Anda ara yili waɛrab, les quatre saisons ttafgent. Ama d-tufiḍ iman-ik i ṭṭlam. D axeṣṣar. D axeṣṣar. Surtout tineslemt-agi-nsen i ɣ-d-wwin akken. Ya Laṭif, ya Laṭif, ya Laṭif, ya Rasulullah, ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Xam iqewqaw. Mais c'est incroyable. C'est incroyable, anda teffɣem ay Iqbayliyen? Anda akka tegrem? Tellam tgerrzem. Ha tellam agad Ṛebbi teǧǧuǧgem. Anda llan akk iɣeẓran-nni, asifen-nni, ijeǧǧigen-nni, lexrif-nni, tizemrin-nni, tiselnin-nni, ttjur-nni? Anda llant akk lexlawi-nni? Anda llan lmal-nni? Anda llant tyuzaḍ-nni lɛali n tmurt taqbaylit? Anda llan iyuzaḍ-nni, iqelwacen-nni? Anda llan wakraren-nni, tiɣeṭṭen-nni? Anda llan tirrugza-nni? Anda llan yergazen-nni? Anda llant tlawin-nni? Iṭekkaren amendil, ad tḍeqqer amendil. Dagi d tilist, bɣu neɣ qqim. Ah, anda llan, anda llan, anda acu tuɣalem akka a tiqbayliyin, a leqbayel? Acu ken-yuɣen akka? Ayɣer akk annect-agi? Ayɣer? Et pourtant, mi ara waliɣ akka, normalement, vous êtes un peuple le plus riche au monde. Ayɣer? Aṭas i n-iɛeddan ar din. Ɛeddan les Byzantins, tukrem-d ɣur-sen. Ɛeddan les Romains, tukrem-d ɣur-sen. Ɛeddan, tukrem-d mačči takerḍa deg lǧiban, tukrem-d lɛeqliya-nsen, tukrem-d ayen yelhan akk-nsen, tettawim-t-id. Ɛeddan les Carthaginois, tukrem-d ɣur-sen. Ɛeddan Iṛumyen, tukrem-d ɣur-sen. Tebɛem-ten-id d'ailleurs, ar dagi. Tquqrem-ten-id, tebɛem-ten-id. Ass-agi, inatn-agi, iṭebṭuben-agi, ha, iṭebṭuben-agi, ur sɛin, ulac aɛraben, ur sɛin la amezruy, la rien du tout, sɛan taktabt-agi, Leqran n lekdeb, ara ken-ttkellixen yis, tugim ad takim. Ad lekdeb! Ad lekdeb! Ad ɛiceɣ bien di ddunit, ad ig Ṛebbi ma ways i laxert, ǧahennam ara yeččen i après. Anda teẓriḍ ǧahennam ara yeččen? Alors, ulac, ǧahennam, il est prêt pour les Arabes, pour les musulmans. Ǧahennama, il est créé par les musulmans, pour les musulmans. L'enfer est créé pour les musulmans. Il n'est pas créé. Le paradis est créé pour wigad ur ntabaɛ ara tineslemt. Ruḥet anda wen-yeɛǧeb. Parce que, mlet-iyi-d, lukan ad nexdem tura, ad nexdem lmizan gar leqbayel-nni ur nelli ara d inselmen, luk d leqbayel inselmen, anwa i ixeddmen tixeṣṣarin? D leqbayel-nni llan d inselmen. Déjà, d-iniɣ kan yiwet lḥaǧa. D-iniɣ kan yiwet lḥaǧa. Ikkes, amek ara s-nsemmi, les coutumes traditionnelles-ines. Ad tafeḍ iselsa-s i yelli-s lḥiǧab. Ṣafi, ddeɛwessu tameqqrant. Ṣafi, lmizan-nni, nekkni toujours nuli, nettɛiṣub, ainsi de suite. Aṭas n leḥwayeǧ nniḍen i yellan. Xeddmen tixeṣṣarin. Ur ten-tabaɛet ara. Ur tabaɛet ara wigi. Ruḥ ad txedmeḍ aqwir-ik, d win i d ṣṣeḥ, d tin i d tineslemt. Ruḥ ad txedmeḍ ajerdan-ik. Nettaǧǧa Rebbi, feḥḍa lǧameɛ, Rebbi efk-iyi-d, Rebbi ad k-d-yefk iẓẓan, ad k-id-yefk. Yettak ara, c'est bon, kfa lfilm-ik. Dayen, yefka-k-id ar lqaɛa, n awal-nni ɣawen-t-id. Keččini, Ḍebber aqerruy-ik. Acu ara k-yernu? Acu ara k-yernu? Imeẓẓuɣen, allen, aqemmuc, anzaren, aqerru, iqejjiren, ifassen, d acu ara k-yernu? D acu? Lqaɛa. Ifka-yak-d les quatre saisons, aql-ik-id di la Kabylie, d asdegdeg. Ulac le pays yesɛan quatre saisons. Aql-i dagi nekk ttɛiceɣ 6 wagguren n ccetwa, 6 wagguren l'automne, mačči d tafsut, ha. Ṣafi, kunwi dinna akk les saisons llant. C'est un plaisir. Akken i dagi snulfan tafsut s wacu? Xedmen les serres, par exemple. Xedmen les serres, ḥmant daxel. Xedmeɣ dans des serres, nekkin. Ḥmant daxel, di ccetwa s-tiniḍ di tefsut i telliḍ. D ijeǧǧigen, ssiɛqa, tkecmeḍ ɣer daxel les serres-nni, ad teṭṭfeḍ waḥed 600 mètres akka d la serre. U yerna s-txedmen des moquettes daxel, pour les mauvaises herbes-nni, txedmen des moquettes tizeggaɣen daxel, ad tkecmeḍ, c'est un palais. Palais présidentiel i tkecmeḍ ɣer daxel. Ad tafeḍ ifelfel, ṭumaṭic, ssiɛqa, ayennat, di ccetwa. Kunwi, annect-nni n saison, taṭumaṭict ur tezmirem ad teẓẓum deg uqewwar-nwen. Ayɣer? Ur wen-d-ifka Rebbi. Ur wen-d-ifka Rebbi. Ur testufaḍ ara. Xemsa iberdan deg wass ar lǧameɛ. Une demi-heure par jour. Mačči une demi-heure. 1 heure par jour, ça fait 5 heures. Tu perds 5 heures. Donc, acḥal yesɛa wass? Acḥal yesɛa wass? Aha, acḥal yesɛa wass? Ad d-nini, ad tkumaṣiḍ, ad d-tekkreḍ ɣef 7 n ṣṣbeḥ. Déjà, atan kečč tekkreḍ ɣef 5, tperdiḍ ssaɛa. Tperdiḍ tinna n ṣṣbuḥ, ṣṣbeḥ-nni, snat. Tperdiḍ-tent, ruḥent, dayen. Ula ad truḥeḍ ɣer lexla ad txedmeḍ, kečč ad truḥeḍ ɣer lǧameɛ, tu as perdu du temps dinna. Tettdiranjiḍ Rebbi, ad Rebbi tettdiranjim. Ur n-yenni ara ruḥ-d, rẓet aqerruy-iw nekkini i lǧameɛ. Qqim deg uxxam-ik, ruḥ ɣer uqewwar-ik, tneqceḍ, ttɣenni taɣect-nni, a Rebbi efk-iyi-d, a Rebbi efk-iyi-d, nqec, lmesḥa, texbeḍ ssiɛqa, sufeɣ lmal-ik, a Rebbi efk-iyi-d, sufeɣ lmal-ik, a Rebbi efk-iyi. Dinna ad k-id-iwali. Ad k-id-iwali parce que ha txeddmeḍ. Lɣella ad tt-tafeḍ. Ama d lmal-nni tessufɣeḍ, ad k-id-fken. Ad k-d-fken. Ad k-d-fken. Kunwi, truḥem ad tṛebbim ibekkan, la taḍuṭ, la ayefki. Am win yettṛebkin ibekki, la taḍuṭ, la ayefki. D acu? Mkul awal acini, lɛeks-nneɣ. Ur tessineḍ yiwen, tu ne connais personne. Ssneɣ Ḥmed Aberri, d iẓẓan i yi-tessneḍ. Nekk ḥaca aserwal-iw i yi-ssnen. Xaṭer aserwal-iw itteddu yid-i anda ruḥeɣ. Ar daxel umeṭreḥ, ar les toilettes, deg ubrid, ur ẓriɣ nekkini di lkabini, i tkeṛṛust. Ḥaca aserwal-iw i yi-ssnen. D aya, ur tessineḍ yiwen. Tu connais personne. Ur tessineḍ yiwen. Alors, awit deg uqerray-nwen yiwet lḥaǧa. Ken-ihdu Rebbi. Ruḥet ad txedmem tamurt-nwen. Tamurt-nwen telha. Tamurt temleḥ. Aql-aɣ-id 2025. 2025, aql-aɣ gar ineggura, gar ineggura n ineggura. Avec tout ce qu'on a. Avec tout ce qu'on a. Et la force-nni n wakal-nni neɣ ara nexdem, n wayen akken ara nexdem gar-aneɣ d l'union-nni, ur d-yettruḥ ara uǧadarmi nekkini i d-iḥbes deg ubrid. Yerna s-hedreɣ s taɛrabt s ddreɛ. Parce que ad iliɣ zemreɣ i yiman-iw di kullec. Sɛiɣ iṣurdiyen, sɛiɣ akal, sɛiɣ lɣella, zemreɣ, zemreɣ. Ulac wara yilin fell-i. Kunwi rran-ken pauvre bac ass-agi quand même, ass-agi ad nettwali, ur tezmireḍ ara yelli-k. Ur tezmireḍ ara ad s-tefkeḍ 20000 i yelli-k. Ur tezmireḍ ara, ur tesɛiḍ ara. Rran-k, gezmen-ak iqejjiren. Mais aǧadarmi yesɛa iṣurdiyen, ad s-yefk 20000 i yelli-k. Ma yefka-yas 20000 uǧadarmi i yelli-k, est-ce que ad yerǧu ayen nniḍen ar ɣur-s neɣ ala? Voilà. Donc ihi ɣiwel. Ɣiwel uqbel ad yeḍru lburdel ameqqran di tmurt taqbaylit. Kmaṣin-tt-id s les commerçants, tacekkart uyefki, alma tɛedda teqcict ɣer ukunṭwar. Yerna baba-s meskin ad yesla s qqaren atan akka, yerna l'essentiel tettawi-as tacekkart uyefki, parce que d axeddam ur yezmir ara. Ur tsetḥim ara kunwi daɣ les commerçants-agi, tefkam axeṣṣar deg-neɣ. Ha? Tesɛam lpiston ar iǧadarmiyen, ar les militaires, ar iɛsekriwen, ha? Ar ipulisen, tjemɛem-asen ayefki, tjemɛem-asen ayennat, txeddmem akk iqsiḍen am wigi. Aṭas n lexbarat i ɣ-d-yettawḍen, mačči yiwet, mačči snat, ma d-yaweḍ wass-nwen akk. Akken ixelleṣ Ḥmed Yuḥya ad txellṣem, akken ixelleṣ wayeḍ, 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 ad txellṣem akk. Ddeɛwessu n teqbaylit tuɛer, leɛnaya n teqbaylit tuɛer. Surtout win meskin yebɣan ad ixdem taqbaylit, win yebɣan ad yeṭṭef nnif-is, ad yili d aqbayli, ad iḥader taqbaylit. Taqbaylit-agi mačči d awal kan. Taqbaylit ɛzizet, taqbaylit meqqret, taqbaylit annect-ilatt. Ur tezmireḍ ad tt-tesseɣliḍ. Rgem-itt, ṭṭiḥ-as, nekk d ayen i k-iɛeǧben, ruḥ akken i k-iɛǧeb. Meɛna, mi ara k-id-tejbed akken akkagi, ad twaliḍ. Yerna ad twalim, aṭas, yewweḍ-d wass-nsen. Cfut acu wen-d-qqareɣ. Yewweḍ-d akk wass-nwen. Kra n win ixedmen lmal i teqbaylit, je vous jure qu'il va payer. Yerna lexlaṣ d ameqqran. Mačči d amecṭuḥ, d ameqqran. Ama d tamɣart, ama d amɣar, ama d taqcict, ama d aqcic, ama d win yesɛan, ama d win ur nesɛi ara. Ar kra n win ixedmen lmal i teqbaylit, surtout cckamen-agi akk iǧadarmiyen, les KDS-agi, wigi akk yefkan afus i waytmaten-nsen hna di leḥbus. Wigi yettaken afus i les makistes. Ad tergmem les makistes, ad tefkeḍ afus af gma-k amakist, ur tsetḥiḍ ur tettneḥcameḍ. Ad truḥeḍ ad tezzenzeḍ ar winnat, ar iǧadarmiyen. Ur tettneḥcamem ara. Fkan tirwiḥin-nsen dagi di Fransa msakit. Acu ara teḍmeɛ deg, acu ara yeḍmeɛ deg uɛessas aqbayli? Acu ara teḍmeɛ deg teqbaylit keččini? Ulac, ṣafi, obligé ad terréagir teqbaylit-nni. Ad k-tefk tiɣrit, ad k-tefk une gifle, tuɣaleḍ ad d-tekkreḍ di lqaɛa. Yerna cfu, cfu acu i d-iqqar Dadda-k Ḥmed. Xeẓẓer Dadda-k Ḥmed, xeẓẓer, aql-i 67. Ah, 67. Ayɣer? Ḥemmleɣ taqbaylit. En bonne santé. Arraw akk atna ad gerrzen. Je suis très bien. Ulac d acu i ixuṣṣen. Mazal-iyi d axeddam. Ad kkreɣ ṣṣbeḥ, ad ruḥeɣ xedmeɣ, am nekk am les jeunes. Aql-i xeddmeɣ yessi-s n yelli. Kul xeddmeɣ ass-agi. Yerna la tid yessawalen Ahmed, ulac Dadda Ḥmed neɣ ay ttwalint d amɣar neɣ, non. Contraire, ttḥudduɣ-tent. Mais c'est bien. Ayɣer? D taqbaylit i yessawḍen akka. D iɛessasen n teqbaylit i yi-fkan annect-agi. Ama d lkuraǧ-agi, ama d udem-agi tettwalim, ata inuṛ. D abugaṛ Ḥmed Aberkan, muqel kan. Ih, surtout asmi s-rniɣ cclaɣem. Cclaɣem-agi, asmi walaɣ winnat, Masinisa, dɣa nniɣ-as, la, ǧǧeɣ cclaɣem, ziɣen tagi tenfeɛ. Tanemmirt, aḥuddu aḥunnu fell-awen akk wid i ɣ-d-ittabaɛen. Bye bye.